Nagu eile sai lubatud, räägime siis täna minu suurest laevast. Siin ta siis on selline vesijalgratas, siin on ka üks tuli peal. Ja siin pool on teine tuli peal. Siis on tal veel ankur küljes koos ketiga. Näete, siukene mõnus. Siin on tema nimi peal. Selline võimas ilus laev. Nii. Siin on tema vöörikompass. Ja siin on siis kapteni sild plus tüürimehe koht. Ja siis kapten ja tüürimees. Näete, kapten ja tüürimees on ühes isikus. Näete, suitsetamine ei ole lubatud. Nii. Siin kapteni ja tüürimehe tooli taga on seif. Detailis kõik ilus. Ja siin on näha siis logiraamatu koht. Laeva logiraamat käib siia kasti sisse. Siin on näha siis selline klaptool. Ja siin on näha laeva klinomeeter. Ehk siis kreenimõõtja. Kell, mis mõõdab tema kreeni. Palju ta paremale või vastakule küljele viltu vaju. Siin on pump. Kui on vaja midagi täis pumpata, madratsit või midagi. Siin on näha siis, nagu te isegi, külmkapp, kuhu on ka laeva nimi peale pandud. Ja lemmiklooma puur on siin peal. Siin on meil väike gorilla Koga. Siin on laeva Kottermann. See on lihtsalt üks karvane laeva valvur. Ja siin on veel üks teine ahv. Näete, teine pärdik, tema on simpantsiim. Siin on tööriistakast. Ja prügikast on näete siin olemas. Nii. Järgmiseks ronime laeva pardale. Ja vaatame, mis meil siin on. Siin on ahtrikompass. Siin on barometer ja termomeeter. Kasti osas igati pidi töötav tuulelipp ja anemomeeter. Hetkel välja lülitatud ja töötav täiesti töökorras tuulekell. Näete, selline täitsa ilus töötav asi on siin peal. Nii kuidas tuul puhub, nii tuulelipp ka pöörab. Näed. Siit saame parema vaatepildi. Kutsas, kes laeva valvab ja lemmiklooma puur on olemas kõik vajalik. Nii et kui ma väikse roti või lemmiklooma võtan, siis saab ka teda puuris hoida. Et seltsiline on igal juhul garanteeritud. Ja see olekski praegu kõik. Näeme jälle, kui mul midagi uut ja huvitavat teile näidata on.